Haimena je hegî ma i, zai haimena je kelum. I Awang Riame, namai keru keu zie 15 sum mai hegî, kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Indiaram lui ge Indiaram gu centreme ne tettibe ting ge onion tingragiebe pehit riak kat ge pemi kang 890 tew ’ntua gai de lei. Zaine ton kat ge 800 dollar ne zua ze bam de lei. Zai chipau chângge Indiaram lui, Indiaram gu centreme ne onion tingragiebe pehit riak kat ge kang 59 ze paise kang 9 ne zua ra hangge tew ’nsin gai kakdai de lei acheu leu du, namai lut ge onion tingragiebe pemi ’ntua dai dau dui lei ze acheu de lei. Zai chuna ting ge Indiaram gu centreme ne Indiaram pebâm sangne, Indiaram lui ge onion tingragiebe zua dai ra hangge pehit riak kat ge kang 59 ze paise kang 9 ne zua dai ra hangge kamkeu gai de lei. Acheu leu du tingragiebe onion gineu zuame ramme ne pemi aisona lutew ’ngkie neibe ziegene Indiaram state pebâm kechâm châm zaine district kechâm châm ge aipau onion tingragiebe pehit riak kat ge pemi kechâm châm ze bam de lei. Acheu leu du Indiaram gu centreme ne hechaiki ge zua ra hangge kamkeu gaibe ze pehit riak kat ge kang 59 ze paise kang 9 lei. Chipau ziegene nangnui bambe state kechâm châmbe ge onion aipau tingragiebe pehit riak kat ge ’ndaigumbe gene zua mei kacheube ze comment ge comment tew gai lau. Zai chuna ting ge hekau nga dagene du anui haimena mâ ’nting ra hangge nang dibe Gujarat State Gandhinagar District ge kelo kat ge ’mpeumi henapoine peting kum 10 kau ze hezuadung ne tewchat ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige hezuadung ne ’nggi ze henapoine peting kum 10 kau ze deichelube chângge pelung let ramme du kuipat kam di de lei ze kacheu lei. Zai pe ki baume ramme ne pe kime teiwang gai lu ze kelo ze reheuki tei tat de lei. Acheu leu du reheuki tat chang gai ze doctor ne chai de lei ze rangchi gai de lei ze kacheu de lei. Zai Punjab benai Haryana State gu heturambe ki High Court ne hetei ne ’ngkî dina state ge pesuitewme ne hetei ne ka'ngkîbe ge teleu ra hangge rangkâng chang 10 pei ra lei ze kacheu de lei. Zai hetei ne ka'ngkîbe ruage du ’ngkî ’ndi zaine ’ngkî ’nchuk dina hetei ne ka'ngkîbe ge teleu ra hangge reheuki tat ra state ge pesuitewme ne rangkâng chang 20 pei ra lei ze kacheu de lei. Zai aize heturambe ki ne kamkeu gai ni pechai sui ze kelo ze pekeu tingkeu medai suage ze teitatew chu ra lei ze kacheu lei. Zai Kerala State Aluva kacheube bam ge Bihar ’mpeu mâ tâtewbe kau ne henai kum tingkum kum 2023 ’ndi keu hezie 28 mai ge ’mpuimi henapoine peting kum 5 kau ze kedui lu ze deichat nibe lam ge ziemmename ramme ne pakringbe tew ’ngga gai ne ra hangge luneibe chai sui ze pakringbe tew ’ngga gai ne ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai ai Bihar ’mpeu ze pakringbe tew ’ngga rabe ze Kerala gu heturambe ki High Court ne kamkeu ’nchi chak kai dezaine tew ’ngga gu lei ze kacheu lei. Zai Ukrainian kedei ge Russianme ne Ukrainianme hereitewbe ge, Ukrainianme hangge Pakistanme ne Russianme je hereitew ze ’nggi ra hang gimi meruabe ze kechâm châmbe 364 million dollar mi zua gai de lei ze kacheu de lei. Zai Pakistanme gu British military cargo plane Pakistan Air Force Base gene British military base kechangbe limwangbe lo mengeu ngau de lei ze kacheu de lei. Kagene Ukrainianme hang Pakistanme ne Russianme je hereitew ze ’nggi ra hang herei merua zua gaibe lam ge ze Pakistan kedei ge pesuitewme ne peu ma lei ze kacheu de lei, penui â zua gai ma lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe pat ze ’ngkime leisiname mina hangna takai dibe bam chi ta dibe lam gene tribal Kuki hezatme mina hangna ze policeme ne nîmnime ze Kukime ne ’mpat kai de ra hangge kie ze demand tew ze ’mpat kai makbe lam gene gari ’mpuiki tew nam dai gu lei ze kacheu de lei. Zai policeme ne Kukime mina hangna ze nîmnime ze ’mpat kai de ra hangge kie ze demand tew ze tribal Kuki hezatme gu pebau Committee on Tribal Unity, COTUme ne gari ’mpuiki tew nam dai ra hangge kamkeu gaibe ze Kangpokpi District ge gari ’mpuiki kedibe National Highway 2 bambe benai National Highway 37 ze tew nam gu lei ze kacheu de lei. Namai keru keu zie 15 sum mai tingmuî mui ding ge gari ’mpuiki ze tew nam gu lei ze kacheu de lei. Zai policeme ne ai ’ngkime mina hangna leisiname takai dibe bam chi ta dibe lam gene Kukime mina hangna ze nîmnime ze ’mpat kai de ra hangge kie ze demand tew ze Kukime hepuime ramme ne Gampipai Kangpokpi District ge dun zenai keru keu hezie 14 dam mai ge ’ntau lu ze protest tew de lei ze du kacheu lei. Zaine henai kum tingkum kum 2023 hebaikeu hezie 7 mai ge Israel kedei ge Hamas sipaime ramme ne Hereitew ze nggi gutbe ge heleu ngi kangibe bam music festival ge Hamas sipaime ramme ne mpuimi ramme je tâ siabe tew ze kakedui lei ze kacheu de lei. Zai aipau video ramme ze Israel police sipaime ramme ne du ngau de lei ze kacheu de lei. Zai Hamas sipaime ramme ne chi music festival heleu ngi kahengibe bam ge mpuimi ramme je kedui lu ze pe bam gene tewchat kai ni ni lei ze kacheu de lei. Zai Israel policeme ramme ne kechaipum ramme ketaiwangbe luage mpuimi ramme penui ni zaine penui teluang ramme kai makbe ramme ze du ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chize Hamas sipaime ramme ne music festival heleu ngi kahengibe bam ge mpuimi ramme je kedui zaine tâ siabe tew gai lu ze deichat ni kau lei ze Israel policeme ne sa lei. Zai Hamas sipaime ramme ne sa ze penui ne Israel kedei gene nîm tat nime mina hang riaksename je mpat kai gu lei ze kacheu de lei. Kagene Hamas sipaime ne sa ze penui ne Israel kedei gene nîm tat nime mina hang riaksename je mpat kai ra hangge ze Gaza ge Israelme ne hereitew ze nggibe ceasefire hezie mengeu ne hangge Gaza lui pei ra hangge nang gu zaine Gaza kedei ge tewdau lak ze lungkahereume ramme je ketewsakbe ze kecham cham kanangbe ramme ze ning tinggeu gai ze pei ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Chidezaine penui ne Israel kedei gene nîm tat time hostage mina hang riaksename je mpat kai gu lei ze sa lei. Zai anui haimena chî gai ra hangge yi lei, henai kum tingkum kum 2023 ge kedeirei countries ruage du kelaksialangbe countries ze Africa benai Asia mbia kie lei ze kacheu de lei. Chuna kedeirei ge henai kum tingkum kum 2023 ge kelaksialangbe country ze Burundi lei ze kacheu de lei. Zaine chipau changge Mozambique, Central African Republic zaine Madagascar lei ze kacheu lei. Zaine henai kum tingkum kum 2023 ge kedeirei countries ruage kelak yilangbe countries mengeu ruage ze railangbe ge United States of America, United Statesme ne kedeirei ge kelak yilang lei ze kacheu lei. Zai chipau changge Qatar, pakenabe ge, kechum ge Switzerland, medai ge Norway zaine pa mengeube ge Singapore lei ze kacheu lei. Zai United States of America, US mâ tat tibe tingkum 1960 kum gene kedeirei countries ruage du kelak yilangbe countries chang dibe henai kum tingkum kum 2023 riak kechangbe United States of America, USme ne kelak yilang lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge henai kum tingkum kum 2023 ge kelaksialangbe state ze Bihar lei ze kacheu lei. Railangbe ge Indiaram ge kelaksialangbe state ze Bihar, pakenabe ge Uttar Pradesh, kechum ge Jharkhand, medai ge Meghalaya, mengeu ge Manipur, zaine seruk ge Assam, zai sena ge Madhya Pradesh lei. Zai Indiaram ge henai kum tingkum kum 2023 ge kelak yilangbe state ze Maharashtra. Indiaram ge Maharashtra state zene railangbe ge kelak yibe state lei. Pakenabe ge Tamil Nadu, kechum ge Gujarat, zaine medai ge Karnataka lei ze kacheu de lei. Aigene namai keru keu zie 15, sum mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.